Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai. Ar híyar baade tuáñra yar age tonzim héduggún accíla, no accíla de no ni? Yá kiyólla tuáñrattú héduggún tonzim bana foijjé? Yián tuáñra juab do. Munafekor fuain ókkol, zin Feruanor fuain ókkol asór, dol ókkol, manúic kotol goríya ókkol, maincór jan loiya ókkol. Tuáñra yar age tonzim hédun accíla, ARSA Alikín uçónor fore kiyólla tuáñrattú edún tonzim bana foijjé? Tuáñra edún tonzim kiyólla boinno de, yián ekká tuáñra juab diyo sai, yián ekká tuáñra hoó sai, tuáñra nizoré nize buzó sai. Tuáñra koum, koum iíne meçi no háttó, buijjó né? Koum iíne hosara no háttó, koum iíne bát hádde. Hotá buijjó né? Koum iínottú yó suk asé, dhemak asé, akol asé, bekkín asé, fura koumottú. Tuáñra iín jomaát kiyólla boinno de? ARSA Alikínor fisáli kiyólla foijjó de? Fura koum hótom gorí dibolla. Tuáñra dec loibolla, maa boinor ijjot sólibolla, maa boinoré basaibólla, nizor cirik Allalla, Allar rastat jan dibolla, tuáñra iín jomaát iín boinno de no. Tuáñra iín sáf gorí buzíyo. Tuáñra jomaát iín boinno de cirik Ruáingga koumoré sáf kiliyar hótom goríbolla. ARSA boinno de íba munafek ókkolor, ducmon ókkolor, ducmon ókkoloré maribólla, ducmonottú bodola loibolla, tarálloi jihád goríbolla ARSAr jomaát íba boinno de. Tuáñra boinno de iín bekkún maa boinoré, maa boinoré loi jihád goríbolla boinno de tuáñra. Kiyólla tuáñra Mogor fuain de tolla. Tuáñra Arkanor mazé ziín báca Mog ókkol asé, iínor Mogor fuain. Hotá buijjó né? Ar ziín Mog bagi báca ókkol asé, iínor Mogor fuain de tolla, tuáñra nizor koum buli hoi nam di mozulum Ruáinggare tuáñra zulum goródde, tuáñra jihád iín loi goríbolla tonzim boinno de. Ruáingga koum nasalak noó to. Tuáñra zodi tonzim bonita, tuáñra zodi dec loiya óita, maa boinor ijjot sóloiya óita, cirik Allalla jan doiya óita, jomaát hédun no baintá to. ARSA Alikínoré aros goríyaré, ARSA Alikínor jomaátot tuáñra zaiyaré ettefak óiyaré, fule uggúa jomaát boniyaré, cirik Mog Bormaré maritá tuáñra. No buzór? No buzór, tuáñra no buzór de, itará Ruáingga koume no buzíbo, añára buzír de. Tuáñra héen tháaror, noó to. Tuáñra edún jomaát iín kiyólla boinno de, cirik Ruáingga koumoré hótom goríbolla boinno de. Yá goródde no ni? Din for din no ni tuáñra kemor mazé jihád goródde? Tuáñra Ruáingga koumolloi jihád goríbolla boinno de. Tuáñra óiyo de zalemor hándan ókkol. Tuáñra óiyo de dojjal ókkol. Hotá no buzó? Toi hétolla hoóidde tuáñra cirik boinno de, híanolla honó decólla boinno de no. Honó nizor koumolla boinno de no, Allalla boinno de no. Cirik Ruáingga koumoré, Ruáingga koum loi jihád goríbolla boinno de tuáñra. Hotá buijjó né? Tuáñra dec loi óita 2012 ki goijjíla? Yá hoçé gila? ARSAr jomaáte dhaikkíl de ottót yá hoçé gila? Aij foijjonto de dhaker yá hoçé zor? No zor de no ni? Bana ki tonzim bañdódde. Ruáingga koum hoóde báiye tonzim 100 bañdí faribá, 500 bañdí faribá, 5000 bañdí faribá. Héçe ar honó Ruáinggattú tonzim nái. Honó Ruáinggar dilot gólibar nái. Honó Ruáinggaye sóbut goríbar nái. Honó Ruáinggaye modot goríbar nái. Asé de íba honnúa? Cirik ARSA Alikín uggúa. Cirik sine de honnúa? ARSA Alikín uggúa. Cirik modot goríbo de íba honnúa? ARSA Alikín uggúa. Sóbut goríbo de honnúa? ARSA Alikín uggúa. Abas tulíbo de honnúa? ARSA Alikín uggúa. Hotá buzí faijjó né báiyain? Fura Ruáingga zati hotá buzíbar kucíc goijjó, munafek ókkolóre fúnaibar kucíc goríba. Dhoilla bodhoilla bañdí faribá, sóbut ó no faibá, modot ó no faibá, jáñçar zuta faibá. Dhoilla bodhoilla bañdí faribá, honó sóbut no faibá, hotá no faibá, maincór zubanottú ki faibá, tuáñralla boddua faibá, jáñçar bari faibá, jáñçar zuta faibá de, híin faibá de, eçé kiccú no faibá. ARSA alikínor bútore zaiyaré ze ettefak óiyaré, ARSA alikínor dil kiniyaré, ARSA alikínor jozba, gairot iín kini ze ham goríbou, híte ARSA alikín teyó giyé goi, sóbut híte faibóu. Héçe bútore hoiyí 5000 tonzim bañdí faribá, kiccú no faibá. Ruáingga koumor ducmon boni faribá. Allaró ducmon boni faribá, fura duniyaró ducmon boni faribá. Teres boni faribá, jahannami boni faribá, háramkur ókkol boni faribá, doijjal ókkol boni faribá, honódin sóbut no faibá. Yián tuáñra ekine mani loiyó. Ruáingga koume siné de cirik ARSA alikín eggúa. Eggúa siné de, eggúa asé de tonzim Ruáinggattú, ar honó tonzim nái. Ar híyar baade dhoilla bodhoilla tuáñra tonzim baindó de iín honó Ruáingga no. No buzó? Dhoilla bodhoilla tonzim baindó. Híyar baade yar agottí tuáñra yar agottú Mog bagir mazé manúic góillila de asé. Mog bagiré, Mog bagi bonibólla, átiyar dóribolla manúic diíla de Mog bagir mazé Ruáinggar fuain endilla asé? Asé né, yiánor juab diyó. Toi híyar baade Bormar zalem hókumottot gólibolla góillila de héndilla asé né? Óine, híyar baade zalem hókumot Bormar héçe átiyar dóribolla giíla de asé né? Yar age kella no zo? Yar age kella Mog bagir mazé manúic no do átiyar dóribolla? Zalem Bormar militerit baade Mog bagit. Híyar baade dhoilla bodhoilla tonzim kella no bañdó yar age? Hé, buzíbar kucíc goijjó. Yar age dec bidecór mazé fulic bonódde, fulic ódde, tuáñra fulic ódde, híya kella no fulic? Cirik ARSAr tonzim uggúa uçíyaré néki Mog bagit fulic bona forer, Bormar militerit fulic bona forer, dec bidecót fulic bona forer, ARSA alikíne. Toi aijja tuáñra góillo, óine, dec bidecót fulicór sai, hon beça ba Mog bagi góille, Bormar zalem hókumotor héçe góille, hon beça báiye Ruáingga koumor faidagan ekkunna dehái faribá? Ruáingga koume tuáñrar torfóttu faidagan ki faiyé? Yián tuáñra dehái faribá? Tuáñra nize yó zan di féli faijjó, Ruáingga koumor uore yó zulum aní faijjó, faidagan eddu dehái faijjó. Ar dec bidecót zaiyaré nicólithi loiyé, dec bidecóttu nicólithi mager aic foijjonto. Toi manúic iín Ruáingga, manúic iíne zibon bór ekkán mosola koumor faida goríbo de yían onorá buzór? Te dec yíanor nicólithi ge oinno zator mazé fulic boinné tattú nosól ikká ói zaibói. Te dec foórai félibó, te dec foórai giyói. Ze morotfuattú gairot asé, ze morotfuattú imani than asé, ze morotfuattú decór than asé, maa bóinor than asé, Allar dhor asé, honó decót íte ehónot dourot mazé nicólithi loibolla honikká nosaibó. E fuaye noloibó. No buzó? Zattú néki mukór uore bácon di di koum besi besi zibon bór háito mone hoó íte bútore bútore koum besi besi nicólithi loiyé de. Dec yíanot nagori boinné de. Ruáingga koum loi tejara gorédde, Ruáingga koumoré malsámiyana banaiyé de. Yián onorá buzíbar kucíc goríba. Honó hálotot zindigir mazé híinor torfóttu faida zodi foó héng hoilé tuáñra añáre hoi faribá. Kiyamotor maçót uddú nofaibá híinottú faida. Kiyólla? Gair koumor héçe boinné de hétolla, gair koumor héçe góliyaré boinné de hétolla. Ítarattú zeçé 3 farsón accíl musólmani hásiyot, ehón 1 farsón táibo de. 1 farsón uddúa táite muckil asé yíanor mazé. Yián onora buzíbar kucíc goijjíba. Tarattí toi decór ham goríbo buli kené buzíba? Toi tarattú onorálla ador muhábbot táibo, decór muhábbot táibo de yián kené buzíyum? Nizor giyat tágiyaré nógoré dé hodún manúic ar zatot gorí nizor koumor fáida aníbo hoódde yían búliyo nobuijjó, hín bicí durór hotá hín. Hín fúrai giyé goi, hín gonat dóra noforibóu. Buijjó né báiyain? Iín buzíbar kucíc goijjó. Ze manúic dec bidecór mazé nicólithi loiyé, oir loiyé, hé loiyé, ar hodún nicólithi mager, iín Ruháingga zat de yían onorá nogonibá, híin Ruháingga noó. Ruháingga bóli hoói uitaré gonibá de haré, ze nicólithi fai baade yó nicólithi fírai diyaré Ruháingga bonibólla saár, ítare Ruháingga dóriba de. Hotá buijjó né báiyain? Ítare Ruháingga dóriba de. Nicólithi fírai diyaré Ruháingga bointo saádde, ítare Ruháingga bóli hoói dóriba de. Hotá buijjó né? Ze Ruháinggar nam diyaré, aññí Ruháingga, aññí sóbut gorí, Ruháinggare modot gorí, héen hoiyaré nicólithi káar loito saár, ítare Ruháingga nodóriba. Íte 1 lák modot gorók goi. Íte 1 lák Ruháingga kuwolók goi. Ítare Ruháingga nodóriba. Ruháinggar fun hontú mara giyé dé, Ruháinggar dóngco hontú óiye dé, yían buzíbar kucíc goríba. Lombor 1 or mazé, Arkanor zobinor mazé sabbé dalal. Moge tuáñrár feçor añti gíla kun han ki asé bekkún zani faijjé. Óine? Yar baade tabbér camic hodún táke. Tabbér tabbe. Hotá nobuzó? Yar baade dec bidecót aiyaré derbazi óiye dé, nicólithi loiye dé, noó dec yíanolla ítattú ador zoimmé nicólithi faiyé dé yíanolla, kiyólla te dec yíanor dhoóñr noó. Yar baade na ze zobinor mazé fodaic óiye, Arkanor zobinot fodaic óiye, noó híanor híte furustat muhábbot faiyé. Kiyólla híanot eddók zindigi, yíanot eddók zindigi. Na uánolla furustat muhábbot óiye, na nicólithi loiye dé yíanolla muhábbot óiye. Te ki derbazi. Tattú koumoré zulúm goitté zorabor báfa noforibó, tattú honó mikká ekkánoré ador muhábbot nái. Nicólithi loiye dé koum híanor gínoré zulúm goríbo íte, ziyánot fodaic óiye dé, iínoré zulúm goríbo. Híin ki boinné dé? Derbazi ókkol híin dhaháit. Híin loi manúic zoura fuain loiyaré honó bec kom nái. Onorá súkañçe só, zulúm héntu bauntú tabbé, entú nicólithi dec bidecór mazé derbazi boinné, Ruháinggar neta boner, keta boner, ete boner, ote boner, tonzim boner, héce boner, dhaháit boner. Arkan toba óiye dé híinor zoriya. Onorá báfi sógoi, báfi sailé hoi faribá. Arkanor zobin maa boin zulúm háiye, tobá háiye, zinosaid háiye, manúic iínor zoriya. Hotá buijjó né? Híin sóiyi Ruháingga zonom noó de tolla, sóiyi Arkanor zobinor fuain noó de tolla, Arkanor zobinor manúic noó de tolla, Arkanor zobinor mirasdar noó de tolla. Hotá buijjó né báiyain? Manúic iín Ruháingga sará uttú haçi feli faribá. Derbazi koum zedin asé hédin. Hotá buijjó né? Hotá uánttu buzí faijjó, ar ze nicólithi kaár loi baade nicólithi kaár zar ze diyé taré fírai di félaibolla, aññí Ruháingga héen hoiyaré. É manúic íbaré ar decót tóile dó Ruháingga buli hoi mani loibá. Hotá buijjó né báiyain? Iín buzíbar kucíc goríba. Añárár borbadi híin. Hotá buijjó né? Nicólithi loiyé tabbé, tabbé, tabbé ókkol iínor zoriya Arkanor zobin ekkuare durot aiccé dé. Buijjó né? Baár decór iín báfito sailé baár decót ziín asé, nicólithi loi iín bor tabbé ókkol. Tabbé uçé zobinor bútore Mogor fúañti gúnzar dé, híinoré iíne cíkai de dé. Iíne zana de. Ziyán diya foré de híin de de. Hotá buijjó né báiyain? Dóngco héntu aiccé dé. Ze hotágin hoóir, e hotá iín tuáñra theres ókkol, zalem ókkol tuáñra, munafek ókkol tuáñra monot rakíba. Hé fuain, hé manúic modot gorér, dilor sáñte sóbut gorér, tuáñra yián nobuzíba dé, híinottún fuain cúain uçédde, ki maiyafua, ki zérfua, ki morotfua. Tuáñra yián buzí loibá dé, híin ódode ARSA alikín. Hattú ARSA alikínor gín nodórir, ARSA alikínor gín de, ARSA alikín de alikín ítara. Yar baade hítararé ziín sáñdder modot gorér, híinottú zedún fuain cúain tará biyar, iín ó bekkún ARSA alikín. Sóbut goródde, modot goródde iínor fuain. Tuáñra yiánoré buzí loibá. Tuáñra duniya yiánor máze honódin Allallá zan dedde manúic, cirík Allaré faibollá, e manúic tuáñra duniyaittú honódin tobái gorí nofaríba. Tuáñra nizoré nize tobái ói zaigói faribá. Hotá yián buzíbar kucíc goríba. Tui híyar baade Ruáingar bútore tuáñra becá-becí tonzim ókkol boinnó. Óine 60-uwá tonzim asó, 60 gua. Yar age tuáñra tonzim hín accíla naki, ki accíla ki no accíla? No accíla de noní. Tuáñrar bútore iya edún tonzim kiyólla óiye? Tuáñrar aijja kessú zalem kúr ókkolóre kessú hotá hoibólla saidde. Toi Arkanor zobin yíanor máze ARSA alikin uiththíloti, ARSA alikin uiththíloti, ARSA, Arkanor zobin, Bormar zobinor máze bekkún, dhoilla bodhoilla koum bekkún átiyar dóri ói giyé goi. Amir sábe ki hoil, tor Bormar zobin toba ói zaibou goi, tor koume tore maribou. Marenne, toba óiye né, Amir sábe ziín hoiyé hín hín bekkún Bormaye faiyé. Óine, tor koumor áta tore marat dim. Faiyé né, borabor óiye. Háir, híyan zouk, híyan tóuk. Yar baade tuáñra yar age añáráttu tonzim ki accíl de? RSO buli hoói uggúa tonzim accíl, dhahañt ókkol. Óine, gujjali dhahañt de, tólla agaiyó dhahañt boni lagói de. Maa baf dhahañt óile fuaine dhahañt ó, maa baf sur óile fuaine sur ó. Maa baf guru mucór dóilla óile fuaine guru muc. Buijjó né, maa baf munafek óile fuaine munafek. Endilla wa. Tóile Dhaktor Inicca Nurul Solaimma komentor ókkol ziín accíl inde dhahañtor fuain dhahañt ókkol. Iín óilde feruwan ókkol hétolla tonzimó feruwan boni giyói de. Nó buzó? Toi etókkal koumoré tuáñra besi, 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 besi hái faijjíla de, hétolla hotá buzíbar kucíc goijjó, koumoré besi, besi, besi hái faijjó de, koume ót nó fa de. Toi híyanolla tuáñra RSO-r tonzim uggúa nam accíl de, uggúa accíl de. Óine, kiyólla koume ót nó fa, koumoré beci. Kessú koum ókkol RSO-r tonzimoré modot goittí goittí decólla buli óitte ahál dile modot goijjé diya, dec loibou hoiyé de. Maa boinor bodola loibou hoiyé de, ahál dile te modot goijjé de. Te nahái noloi modot goittí, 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 te ekkuare rot bol fúrai buró óiyaré mori giyói de héndilla manúic házaro asé. Tar doulot sombottí haré RSO-re dháli diyé. Te buró óiyaré mori giyói ekkuare, baade koumó toba ói giyói, decó toba ói giyói. Toi ar kessú manúic gorif ói giyói, ar kessú manúic rot bol fúrai félaiyé. Duniyair uore tará guzoror, RSO-re modot goijjé de. Hotá nó buzó, Ruáingga koum, fura koume buzíbar kucíc goríba hotá iín. Fúnibar kucíc goríba báiyain. Fúrai giyé goi, endilla. Yar baade dec fúrai zargói, koum fúrai zargói. ARSA alikin hoó de íba Allar torfóttun gabi aiccé fán aái giyé goi. Ruáinggar hókkor fuain ókkol. Zati Ruáinggar fuain. Toi laçí loi fare, dargúa loi fare, áte fare, tíai giyé goi Mog Bormár loi kélaf goríbolla, juab dibolla. Tíai giyé mottor fura koume, tará tíaiyé mottor cúrut cúrut abas diyé de hondilla fura koume. Híbar uzu bekkún tuaijjó ói giyói, híbare bekkún sóbut goró ói giyói, sur dhahañt ekkuttí loti. Kiyólla sóbut óiye de, kiyólla sóbut gorédde, honó dec loibolla no, honó híbare dilor sáñte sóbut gorédde no. Ítarar sóbut óiye de thiañr uore, thiañlla sóbut goijjé de. Baade thiañ tulá cúru diyé, ARSA alikinolla buli hoi. Zettór dhoilla bodhoilla maincé thiañ cúla cúru diyé koumottú, Amir sábe zettót hóbor yían faiyé, Amir sábe zettót maná gorí diyé, Duwá sairgúa manúic dahái di baade tuáñra ar honíkkoré thiañ noiddo. Eén hoói zettón maná gorí diyé, ARSA alikinólla buli hoói, thiañ tulódde maincóre thiañ noiddo. Eén hoói zettón maná gorí diyé, baade iínottú feñth koráni ubá akiri ibá aigiyé goi. Dabe háileyo no home, cúta háileyo no home. Toi tarattú ibá 24 gónta fesi bútore de ibá aigiyé goi. Bordac gorí no fare de ibá feñth koráni. Toi baade bekkún ARSA alikinor munafek boni giyé goi. Baade etek gorá cúru. Etek goitté goitté ekkuare 9 Októbor dóri, 2016-17 dóri, ekkuare hoddúrot aiccé, 2024ot aigiyé goi. Alhamdulillah, honíkké kessút lariyó no fare, kessút goríyo no fare. Dhoilla bodhoilla theri fatti duniyair mazé de dhoilla asé dhoilla gorí sai íbaré loi. Íba hotóm goríbolla. Honíkké kúñcoddó lari no fare. ARSA alikinor jomaat hoóde híba kiyór jomaat? Allar jomaat íba. Allar meeman. Ruáingar feruwan ókkol, Ruáingar mogor fuain ókkol, tuáñra fúniyo, buzíyo. Buijjó né? Íba Allar jomaat, Allar meeman. Allaye diyé dé, íba Allalla zan dedde étolla. Allar dinoré sóoledde étolla. Nizor maa boinor ijjotolla laimmé dé, nizor dec basaibólla laimmé dé, cirik Allalla. Hén hoiyaré Allaye banai diyé dé jomaat íba Allar rastar mazé héilla dilor sáñte gorédde étolla. Íba ki tuáñralla bóli oinot tara. Hotá buijjó né? ARSAr jomaat hoóde híba munafekolla oinot tara. Híba ARSAr jomaat hoóde híba munafekolla jahannamot de dé héndilla oinot tara. Hotá buijjó né? Ó munafekor fuain ókkol. ARSAr jomaat hoóde híbaye uitarálla no. Ziín sóiyi jomaatoré sóbut goré, sóiyi decólla zan de tarár fisáli, taráre sóbut gorí, taráre modot gorí foré dé hítara óiye dé ki? Hítara óiye dé ARSAr jomaator sóbut gorédde, tará óiye dé jonnot tuadde. Jonnotor kúñcbo, jonnotor fúr, jonnot faibolla gorédde. Tuáñra ki tuadde? Jahannam tuadde. Hotá no buzó? ARSAr jomaator fuaindor átiyaror nolottú guli ni, dana niyole dé híya ki abas ki de dé hoi faro né? Tui jahannamot zagói. Mogor ók, munafek ók maijjé, tui jahannamot zagói. Hétolla tuáñra jahannam. Híba óiye dé tuáñralla bóli oinot tara. Munafekolla ARSAr jomaat íba ki óiba na? Oin, oin. Tuáñra yián buzíyo. Furi zaiba goi, jahannamot dhubi zagói dé. Hotá buzí faijjó né? Tuáñrare sóong gorí hoilé hopporai diya no foribó. Zendilla gorí hoiyúm, endilla gorí hopporai diya no foribó. ARSAr jomaat hoóde híba tuáñra kessú gorí no faribá dé. ARSA Allar hókum, Allaye, incáalla, ARSAr jomaat híba zoriya, ARSAr jomaat usílar zoriya Allaye Arkanor dec ARSAr átot mazé aní incáalla dúa dibou. Tuáñra yián sai táikko. ARSAr mehennotor zoriya Allaye garanti aníbou. Cóidir kún foijjé yíanot. Maa boinoré bicí kotol goijjé dec yíanor mazé. Iín tuáñra monot raikkó, Ruáingar mogor fuain ókkol. Ar híyar baade Bangladecór báiyaindóre, maa boinain baf báiyain Bangladec sorkar, noiya sorkar boinnó. Toi Bangladecór pablik báiyain, onoráre añára ek hotá hotá hoitó sair. Fura Ruáinga zati hoóde híbare onorá zaga ar Bangladec dohól goríbou, Bangladecót táibou, yián onorá dilor mazé cópponot dó no dekíba, cópponot dó no dekíba, kiyalot dó no rakíba, honódin kolponat dó no aníba hotá yián. Kolponat aníba, diyanot rakíba, haré, híin añárár gollot noó, híin sóiyi Ruáingar gollot noó. Sóiyi Ruáinga zati Arkanor zobinor ziín mirasdar asé, hókdar asé, zobinor mazé átiyar dóijje, zobinot fíri zaibollá sar, zar zobinotte jihád gorí zobin loibollá sar, dec bidecóttu baáttu abas tulí tulí, óine decór bútottu manúic sóiyi Ruáinga asé dé iíne, onorá zodi doccán doccán bilding dóren hoilé yó Bangladecór zobinor uore 100 káni 100 káni zaga dóren hoilé yó manúic iíne noloibóu. Ó Bangladecór zati báiyain, aññí onoráre e hotágan aros gorídde. Hí manúic iíne noloibóu. Arkanor zobinor Bangladecór agor murubbi arubbi tákile, ar kessú Bangladecór báiyain dhaidhoóñt tákile, Arkanor zobin hoóde ki zobin de híyan taráttu onorá foramoccó lo. Bangladecór báiyain, híyan zobin hondhilla de, zobin híyan keén de, keén de, híyan onorá taráttu foramoccó goró. Hé zagar Ruháingga iín. Arkanor zobin hoóde yían héndilla dec, híyanor Ruháingga zati iín. Onorár héçe Mogor zulúm háiye, Moge jinosaid goijjé, zalem Mog Bormá bekkún miliyaré Ruháingga koum ezzatoré jinosaid goijjé dé. Hé Ruháingga koume bordac gorí nofari onorár decót aiccé, onorá sáñra diyó, musólman hoiyaré, nizor zat héng hoiyaré, nizor koum Islámi dinor manúic, añárar musólman báiyain héng hoiyaré sáñra diyó. Híyan añára kiyamot no, zibon bór duniyait tifi asé. Hé dinot dó añára kiyamotor maçót dó tuáñrar gun fúzi nofaijjúm. Balái gorógoi, burai gorógoi, lékin ziyán goijjó balái, yíanor gun añára fúzi nofaijjúm. Lombor 1or hotá. Híyar baade onorá ziín Ruháinggaye fuain fúçar, Ruháinggaye zaga dohól goríbou, maramari der, haçahaçi der, añáráre yó maribóu, dóribo, hotá iín onorá ziyán abas tulór, kiyamotor maçót ói nofaré. Onoráttu abas iín diya noforibóu. Onoráre Mog Bormá Sammár murunge, giya Ruháinggare fitté Sammá murung, onorár zibá cóntaraccá Hácina accíl íbaye fathi banai Bangladecór zominot Ruháingga Mog adde, Arkanor zobinor mazé báca Mog ziín asé híin adde, tuáñrar Badorbon, Sitangot, Rangamati eçé ziín Mog asé, óine, Hínsuri Minsuri, oikká oikká ziín Mog asé, iínoré banaiyaré, tonzim banai di Ruháingga koumoré dóngco gorá faiyé dé, onorár cóntaraccá Hácina íbi. Mane, cóntarac banai diyaré dóngco gorá faiyé dé íba honnúa? Hácina íbi, cóntaraccáni. Yá baade yá onorár fiçót gorá faiyé dé onorá dekór. Onoráttu abas kallá tulá foredde. Ziín Badorbonor Mog, oikkár Mog, yían añárár murár elaka, yían añárár, añára bado bácine, bado baccá né ki baccá hoóddiya Mog. Buijjó né? Abas ítarallá onoráttu tulá foredde, Ruháinggallá noó. Ruháingga hoóde íba musólman, Ruháingga hoóde íba onorár dóilla musólman. Onoráttu miras zibonot noloibóu. Ruháingga musólman aijja onorár decót asé dé ho bosór óiye, yar age hodún asé dé híin. Ítara onoráttu dec saiyé né? Ítara onoráttu hók maiggé né? Ítara onoráttu honó dec círa maiggé né? Noó mage toó. Aijja Moge kiyólla maiggé, tuáñrallói zat forók de hétolla. Hotá buijjó né? Ín bedini koum de hétolla, kafer de hétolla. Maiggé né noó mage? Toi ya Bangladecór cébainire baijjaiyóre mari féledde asé né? Fiçedde asé né? Toi Bangladecór uggúa zati musólman bái añárár uggúa rañdí háfalaiyé dé asé né? Sammá murunge tuáñra Bangladecór báiyain hon abas tulí faijjíla dé asé? Aijja musólmanor dec óiyaré, musólmanor hókumot óiyaré, hon báiyain dé abas tulíyaré hotá hoi faijjíla dé asé? Aijja Ruháingga koum añárár dec dohól goríbou, añárár decót tákibou, ehón hoódde yían onorár gom gorí búl, Ruháingga koumor dilot yían nái eddúa. Añárár Amir sábor zomaáte ki hoiyé onorár abas ín nófunó? Tuáñra báca Mog ókkol Bangladecót asó, Badorbonot eçé tuáñráre añára héçe eddúa tákito nodiyúm. Bangladecór zobinor uore eddúa tuáñráre tákito nodiyúm. Añáráre Bangladece bicí bálai goijjé. Hotá yían tuáñra nófunó? Nóbuzó? Bangladec loi añára loiyaré honó ducmoni nái. Añára kiyólla Bangladec loi ducmoni raikkúm? Bangladec hoóde yían añáráre zeéñtte fañe étte sáñra de dékkan añárár musólman báiyain yían. Yían óiye dé añárár sáñrar zaga. Toi añára héçe zaga dohól goríyum, añára insán, añára ki januar buli dhaijjó né ki? Noó toó. Ruháingga koum hoóde íba januar noó toó. Onorá januar banaiyó dé haré, zaga diyó dé haré, nicóli thíka diyó dé haré, onorár búl né añárár búl, onorár goltán né añárár goltán, onorár golti né añárár golti. Yían onorá báfi sógoi, Bangladecór ziín aros goródde Ruháingga koumoré báiyain ókkol asó, e báiyainginóre hoó zadde. Onorá cáñçai baade haré Sammá murung ókkolóre, cáñçai baade haré Mog zati ziín asé, kafer zati iínoré zobinottú. Añára dó onoráre híanor sáñt dóiya así, Ruháingga koum bekkúne sáñt dibou, onorár agottú zan dibou Ruháingga koum hoóde íbaye. Híinoré cáñçai óile añáráre tobá goijjé dé híine, Arkanor zobinor mazé añáráre tobá goijjé dé híine, Mog zati híine. Tuáñrár Bangladecór zobinottú átiyar loi zai loi zai, Hácina biyé rasta gorí di átiyar loi zai loi zai, añárár koumoré mari félaiyé dé koum híine. Arkanor báca Mog híin miliyadde, Mok iín miliyaré, Bangladecór Mok, bador uçé giya Sri Lankar Mok, Indiyar Mok, Nepalor Mok, oikkár Mok mili e dóngco añáráre iíne goijjé dé. Tuáñra iín buzíbar kucíc goijjó Bangladecór báiyain, goltán nobuijjó musólman óile. Musólman óile golti nobuijjó, dhemak di báfi saiyóre buijjó. Ki musólman dháki óibo añárálloi náki kafer dháki óibo? Tuáñra aijja taráre zaga di tuáñrattú hók mager, tuáñra zaga di tará dec círa mager. Zendilla báca Mok Ruáingar, Arkanor mazé Ruáingar loi maramari diyaré Ruáingaré cáñçaiyé dé, e báca Mok iíne Arkanor zobin zendilla círa mager, bador bondóra, iya tuáñrattú híyan ódode lattát hotá ek hotá. Mok ubá loi Arkanot asé de ibá loi, ibá loi uggúa. Bangladecór ibá loi tará híyan guñça círa madde. Arkan dóra yián tuáñra buzíbar kucíc goijjó Bangladecór báiyain. Ó Bangladecór zati báiyain ókkol, yián kucíc goríba buzíbar. Tuáñrattú fiça foredde ítararé, hótom gorá foredde taráre. Ruáinga koume tuáñrattú zibonor mazé miras noloibó. Onoráre hoiyí. Óine? Toi onorá golti hontú goijjó? Tuáñra ziín Ruáinga koum hodúnoré age aiccé fala, derbazi ói giyé goi, tuáñra nicóle uthí diyó. E Bangladec zobinor mazé dhahañt banai raikkó. Tuáñra manúic ín hótom goró. Ruáinga koumor aros híyan. Tuáñra ziín derbazi banaiyó, tuáñrálla ducmon boinné dé hín, tuáñrár uore hóti aníbo dé manúic íne. Tuáñra taráre nicóle uthí ká diyaré tuáñra banaiyó dé hín. Hín honó Ruáinga koumor golti noó. Tuáñra hínottú, tuáñra hínor nicóle uthí ká diyó, tuáñráre golti goilleyó, hín tuáñra decór uore giya aníleyó, tuáñráre hóti goilleyó, koum íne goríbo dé. Ruáinga koumoré ziín zulúm gorér, Ruáinga mozulúm maa bóinaindóre kemor mazé ziín haça círa, mara círa, guli mara gorér, ostoro mari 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 féler. Hín óiye dé derbazi gín. No onorár Bangladecór, no Arkanor koum ín. No onorálla muhábbot asé, no Ruáingalla muhábbot asé ítarattú. No doiya maiya bálobacá asé, keccú nái. Kiyólla, ek decót dói ítara cúndor gorí zindigi no goré dé tolla. No Arkanor mazé zibon goijjé, no Bangladecót zibon goijjé. Derbazi zibon. Híine honódin bálobacá dec híinor nagorik maincór nofa. Onoráttun ziín hók mager manúic iínoré tuáñra fiço, manúic iínoré cáñço. Ziíne hók mager, ziíne nicóle uthí ká mager, manúic iínoré baijjeré Arkanor zobinot gólai do. Nicóle uthí ká harí lo. Sur dhahañt ín, derbazi koum ín fura híin onorá banaiyó dé sur dhahañt. Añára no banaitó. Añára honó onoráttu hók no magitó, hók magilé híine magedde. Onoráre zulúm aníle híine anedde. Onorár uore zulúm aníle híine anedde. Onorá buzíbar kucíc goijjó Bangladec zati báiyain ókkol. Ruáinga koum bekkúnoré no gólaiba. Ziín Ruáinga koum zati asé híin Arkanor mazé zaibou goi. Arkan cádon óile mottor onoráttu zaite hoó no foribó, zendilla dhól báñgi aiccé, héndilla dhól báñgi zaibou goi Ruáinga koum ín nizor decót mazé. No buzó? Onoráttu añáráttu híyanor mazé ettefak táka foredde. Kiyólla sairó dhákottú añáráre kafere dóñcibó dé tolla, Ruáinga koumoré adde Bangladecór musólmanoré. Onorá yá foódde no né? Tuáñráre yar age bicí hoiyé dé asé, tuáñra Mogé holla tulér, Bangladecór zobinor uore Mogé holla tulí abas der. Bañdorbonor Mogé, ikkár Mogé dec círa mager, Arkanor Mok loi ettefak, tuáñrár uore mosibot aibó. Becá hoiyé dé asé Bangladecór báiyain onoráre. Onorá matá mazé dhemak no goló. Kiyólla dhemakot kiyólla no goló dé, Ruáinga koum hoóde íba báca dé hétolla. Ruáinga koumottú dec nái dé hétolla. Ruáinga koum híin báca óigiyoi, faltu óigiyoi, híin, híinor hotá hone fúner. Híkka fúinno dé tuáñra, híkka buijjó dé. Lekin no, ódde tuáñráre zendilla akol dhemak diyé, tuáñráre zendilla, tuáñra yó e duniyair mazé soli firi hána fina hoór, Ruáinga koum yó héndilla hádde, onorá yó zendilla elóm foijjó, Ruáinga koum yó héndilla elóm foijjé dé. Ruáinga koumottí onoráttu zendilla ekkán akol giyan asé, Ruáinga koumottí asé toó. Hétolla Ruáinga koume deikké dé onoráre hoiyé dé musólman dé hétolla. Añáráre sáñra diyó dé, añáráre bálai goijjó dé híyan insániyot asé tolla Ruáinga koume dahái dedde. Ruáinga koumor uore tuáñráttu hínsa ekkán asé dé hétolla tuáñra Ruáinga koumor hotá no fúno dé, aijja Bangladecór zobinor uore ettór hórota loiyé dé. Onorá iín buzíbar kucíc goijjó Bangladecór báiyain ókkol, zati báiyain ókkol Bangladecór. Onorá añárár báiyain ódde dé. Añára onorár báiyain. Honódin búlor sáñte dó no buijjó, añára onoráttu hók zibonor mazé no loiyúm, onorá añáráre fúñzi dile dó no loiyúm. Añárár zobin añára sai dé, añárár kún bacáiyaré, añárár rokto dhaliyaré, añárár mal dhaliyaré, añárár zobin añára sai dé. Añára onorár zobin no sai. Ruáinga koum hoóde íba héndilla noó toó. Onorá ziín golti goijjó, híin onorá goijjó dé, héçe héçe zati banai diyó dé, nicóle uthí ká diyaré, manúic híine onoráre zulúm gorédde, gunda bonileyó híin boinné dé, cóntarac bonileyó híin boinné dé. Átiyar dóille, ostoro dóille híine dóijje dé, manúic kún goillé híine gorédde, manúic kotól goillé híine gorédde, onorá golti híin goijjó dé. Añára híinoré Ruáingga koum buli hoi nogoni, híin Ruáingga tonzim noó, híin dhaháit, cóntarac híin, híin Arkanor zobinor Ruáingga noó toó. Onorá eddúr óile buzí faijjó, Bangladecór báiyain. Onorá híinoré hótom goró, Ruáingga koum loi edde mili, Ruáingga koumor kemor mazé gom gom manúic loiyaré tuáñra héçe giya banai do, komiti banai do, cóntarac maribólla. Fulic fiyadaré hoói do, tuáñra eçé dhaháit gólile tuáñra saái táiba dé honikké holla dó notulíba, fulic fiyadaré hoói do tuáñra Bangladec zati báiyain. Itará Ruáinggaye baijja mari félok híin, sur dhaháit ókkol. Tuáñra héçe mozulumor uzu suk uddá notulíba, gólile bana saái táiba dé tuáñra. Hítara baijjare mari félok, kengói tuáñra héçe komiti ókkol Ruáinggare banai dogói, faáti faáti banai dogói Ruáinggar juan fuain asé dé híinoré. Cóntarac gólile baijja mari félibáre fán. Toi tuáñrare buzíyum dé añára Ruáingga koumolla ador asé dé, muhábbot asé dé yían. Tuáñra cóntarac nofalódde yían. Cóntarac tuáñra hótom goríbolla soódde yían. Añára héttunó buzíyum. Bangladecór báiyain. Iya, cóntarac fali baade, cóntaracoré rasta gorí di baade, mouka di baade, fura Ruáinggar uore onorá fiçót tulí do. Yían bála noó toó. Onoráre gom háraf Ruáingga koume barbar dahái der, onorár Bangladeci báiyain diyó dahái der. Ruáinggar bútore gom háraf honnín, cóntarac honnín, gom manúic honnín. Onorár Bangladecór báiyain diyó onoráre dahái der toó. Onorá híin buzíbar kucíc gorógoi, híin dekíbar kucíc goijjó. Onorá híin buzíbar kucíc goijjó, mor Bangladecór báiyain ókkol. Onorá eddúr óile buzí faror, hotár torfótti zodi eçé honó golti óile onorá bála bura fai táile onorá maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.